nambe yemo iyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomenya seyika ngo kwanira chirangi ekyo boyigo kire chichi brand ao ekyo kire chingi ya kerage chirangi chiga nigo kire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba kire chikomentre nibwa amavuta yani oil na boyigo kiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo kire korwase kire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu boyigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwocoganya chirangi wikabunuragani bwocoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboyigo enekenga enyumba yao use asomanyete use kire chibyasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumigite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo iyo erangene duka ya Safaricom mwigo ngo tukabari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simgwe terase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mcheza majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Wairirebuya mwancho umuri wa Getembe TV Ekeonga Chinsa Ikomi asenchera yobenge karibu sana rit karibu kama giga yabasabe kogorgia Gen-Z korobekana chinsemo imeyense ya Kenya munenchera ya moyo ko banyora abamwabo abasiriti amagimabo omwaka oweta chinga kibare korobekana ere kwamiriria ogwetwa we finance bill rero omwaziri w'uburendi boime omoske honest mask Kipchumba muri komunigo akwanira okorobekana okugwa korekanete rit koregoro ase abantu gwetani Ikomi babete bagusiri amagimabo abandi gwetani chimisana batigaritwe ne chinkoma chintindi ase boigo enibo enyinge yabete kegosareka muri komendiri mambya rero nigo atara umucyo Nairobi asaba ka gutarira abanchurire eriko rototo egati enibo eri yabete kegosariwa. To the families of those who suffered harm, both members of public and security personnel who bore the brunt of violence, and those whose livelihoods were shattered, your needless pain is our collective sorrow. The suffering inflicted upon you remains a stain on our national conscience. What unfolded yesterday was not a protest. It was terrorism disguised as dissent. There was no peaceful demonstration. It was riots, chaos, and anarchy. Let me therefore state unequivocally that we condemn the criminal anarchists who, in the name of peaceful demonstrations, unleashed a wave of violence, looting, sexual assault, and destruction upon our people.
More than 10 Kenyans were killed. Investigations are ongoing on the numbers and the circumstance that this happened. Over 400 were injured. Close to 300 are police officers. Some left with injuries they will carry for the rest of their lives. Key government installations and offices were targeted. At least 9 police stations were attacked, 5 of which were torched, including Dagoretti, Molo, and Olkalau, to name a few. 88 police vehicles were destroyed. Na kurase kaunti ya Kisii AOBC yomuwakilishi wa bangina kurase kaunti ya Kisii muskedo nyadori saburi ni goyabete kogo sabona rit kore goro sego sariwa ase abantu bari kurubikana barutse amagena gucha se abiseyo na gwata ebirore bya biseyo eyene ntunda ya kabere ase abiseyo yabete kego sariwa omwakore na bogo rit kore goro ekaba kego sariwa asabano oyogokora ya biseyo aruro kuboda gucha sabantu korubikana gokoro kana komorembe chinga kwa korobekana na gutiga gusaricha bise chirichi kwena na obokorere gocha saba na inji Samarita Happiness Oirere the office manager the office woman rep on Donya Doris Yabur yesterday maandamano na akore kanatu alenge bange wote balenge peaceful bati bakaika Chinsa bakachaka kutara bakwate birora cholimba to chirito office gaire bagatuatere birora no twarengeni tumaitinga nkiye kugera bago target the office bago target birore biga last time nabo bakorete igo bagata naboniga nandi baatire unabona abana inchi baachire kurumanga bataite huduma ibatanyare konyora bunabona abana ngo kibari kwibura cy'isukuru asenge njomo kunyara ko office ile vandalized serikali tira chirigere ribarore nganga kibago kora irinde be repaired nandi bakore kibagendere ko abantu bagendere ko huduma Asamalieta koro Wilfred Achira baro kubetago sub county na ikirega service ya women rep na taito huduma lakini anyoro office esiekire Chingaki imebasukono yepara ya beire ya korekana chinsemo anene mono orogongo rwa gusini go abarundia matatu nechi pigipigi ba seme na kuboriwa batige osebate gutumaka ebinyuwa byo gotindia ayani go akwano ase amasabo ayo korekana separa ya nyakwe marani me bunge ya kitutu cha South County ya Kisii yo yabe kwa omoromo amatuko make igo abere kaweta Hapa kita ngoro kulingenali simekaya onde bukipa ya Nyaboga kwa transport sako ero igatu abo atomu ya ngoni linya sign biamon amone serikali ite ya Kenya ngoni linya mbia una singi para ya rosua ya nyakwa marani tangokiwas ona nyarondia anche ocho wateba biamon sabara waito chini ya kwa stage bote ya chama ni tangani kumali mbiamana ya komiti ya hengima tuabere pale ya semi ya Kemenge tuare magoro tua resource ya sako kama ni jadi kini wikara la roiga nya sako lo wanja tuanyote para tuarose luna bara ibaito to kwa kona buto chwateba akara turabeto kutumie pale ya muna senje komiti ya leo tutangani ya saa ne ro kirege asamali itaga nguru Demas mageto ngo sirikia sekanisa ya mero ndona teo marabaito ase bari gebata mangana mange nande bapunguse ate biyo bagutumeka kera ibindire karwa gutumeka ko biko ba mangana manga subuto bariko mayege ntwakora ngo batei bapunguse irinde bakore gasire University ya Kisii kubwatirana n'etinya gitari rit korea angyo ni gobarachi korenga abantu bosa amaroire gati yabo kanza diabetes gosoboroire bweskari na boigo pressure abo korenga uko ni gokorachi gokorekana ase eskuru yoborose Nyamira asa abantu baboliwe goika gochakira Chinsa ibire chamambia from the School of Health Sciences at Kisii University. We are here to talk about medical camp that we are going to hold in Nyamira at Nyamira
primary school grounds on 27th Friday this month. That is a day from now. The major aim of this medical camp is to bring services closer to the Wananchi so that they realize that the university is part of them because it is in this community. We had one camp 1 month ago at Kisii University grounds, and now this one. And the major aim of the camp is to screen for diseases like diabetes, hypertension, cancer of the cervix, and many other diseases. We are also going to treat patients and we are going to dispense drugs, which we have received from various of our partners like Biodeal Pharmaceuticals, Rigo Pharmaceuticals, Dawa Pharmaceuticals, and local partners like Jack's Pharmacy, Getembe Pharmacy. The major things also we want to do is we are partnered with the Kisii Eye Hospital. They are going to offer eye services, screening, treatment, and also surgery for the cases of cataract that will be identified. Bamenyi b'ekinyoro gya Chirochiro egodi ebine bunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii nigo besokia na korokia ogutagokiwa kwabo gosoko gyachiwa kwabo eyemagega yomoroberiro obwo kobabekera umuriro yomanyekaine na last mile connectivity utaraikirana ase ensemeyo mumenya abo nigo baruro kubolyo gochaso mujumbe boro gongoro wasoke na kwaneke abuna ngobekero bari umuriro kiri skuru enyene umuriro ntobwati umwezi nigo nadebete ngakira abantu tonyore application ona otubwato bakongu nabona abana bakire bari siko mbabwati ingintu bagosomera kitaya nkiyo nonya security ndekera umuriro itinga tubwati Kisii nona stoko cyaki abana bakorera asomera ona otubwato bakongu nabatwari korera nga asomoye bugwancha amangana yaikiro mwishimiwa nabarayibande batokonyo umuriro gaki ikiagara noro umuriro noro konye bide bingasemi Getembe toenga chiviro sabukese ni Ekenyorombogeka ndugi atore tukumedi umuriro mwishimiwa chanda karura elima mae umuriro chanda toete chibusi bone turi chiviro sabukese ni tebekeri yonse chibusi chibekere nusu asitokoro kanyangonda kuche skuru njiyo Inseyeri ya buriri ya South Rift Sales Association abaremi korwa sorogongora gusi nigo banyora amaigiriho igoro yechinchira abarabe bagutumeka igoro yechinjira baratumike cyekerero arigo kini ari gasari yabo nabo igo kwegendereria umurobiro yiga usamagira yiga nigo akorekana sense mu ya Kenya ibonge yabo machoge bwaburabu county ya Kisii ase basegito gutumeka chinchira cyekerero ariko borikotoria rigasa yabo nabo gogukinia enibo yabo na sensemo ya Kenya imeye bunge ya bumachoge burabu ase county ya Kisii aselituko lyelero abalemi kurwa sichinsemo au hasorogongo robusi waikirana asa megelyo borubuna barakore obulemi asenchira yekirero batali gutumeka chibese chinyingi elyo gukinia ligesa amegelyo akorwa na South Rift Sales Association yekoragwa na Zefania Oga no turi na officials iga yekirenga nekyo bolemi ntobwato bolemi bwa mugondo tokwegerio umurimi munakonyore ndagaraye ligasari na sakego ntobwato bolemi bwetugo tokwegerio umurimi ngakia gotige ngombe yesike anyore ngombe ya mabere boigo nkwegeri tore igoro yechinchoke ngwegeri tore igoro yechinswe ngakyo umurimi asari obwata akora tuke chinswe chikwe faida ukwana chinga kecho niko bakwanira kugania ko gukora bulimi boiga ase gutumeka emetandao nichinchira chinya cy'ubulimi nabarwa chisababu chikobwatia soko yandire mirobiringa muneye nabokonyoranga abalimi bari batamanyete nkibare gukora sensemo y'ubulimi bwabo abokonyora bakona go improve ake nande kwanyoranga nonde nero bwataka besaga ke kwanyoranga onyorire eliyogo osechumbi gosechenge ase ligolirire igatubi yake onyi realizing ai
aye ke amangana aya aunchole iria se tugo yaye usase kemelikia aye asokonyore gento keria ebinto beyond PCH company chons rero bire ata subsidized price tengari woridiri oragore asichiduka igo rero nabokonyora at an affordable price yomo make sure mwachire nechi pesa mogora at an affordable price, at least you will save some money that you can use in the future. Egati ya mworokererio ayakorwa asense meiga ngamo no botugi wechombe botugi wechinjuke botugi wechingoko amegirio igoro yebimeli bigosimekwa alia yechinyeke chigosimekwa ni chinchira abalimi baratumike hasi gusire bintu bigosali bimeli hasi megondo amegirio boigo igoro yechindagera chitu egati ya yanda mange ase obulimi bwao chose munige kunyana kobeko ni bintu ebiya kabisa ekerura achega ali nyale koba gukulima ntubwata batara mbali ekere kwa batebiringa yokoru na obako nyala ko bakwa egento gosenda ebituma gosobwoyo boli bokoenda gukora mugondo bwao buya korengana nanka yokoru ndobata chimbusuru chebituma ndobata chimbusuru chechingeni ase company to ya Sidco ase chimbusuru chebituma ndobata chimbusuru kero kwende duko korigero tumakechorire enchoko kwa maene gutumeke korokute tembo 73 kene gutumeke kobera mugonde mitinye 5 yoka gya kwalikesa ande bune enchogu enchogu bukali saria ere beigoro nane ne bwatobori tunya mugondo kali mwagano utite kunyara kona nakite kunyara koyeri mitinye 5 yoka bali ba organize a program weye we are very excited kogera bakorera a lot of mobilization alafu abali bachira so bonge wanyorera masomo nande tokuba encourage bono abali baito banyare ko bakobwatia masomo ali twabaire egere banyare ko produce ndagere nyinga asimugondo nande banyare ko benefit out of masomo ali twakorereki twabaire. And Big Biologics ne company ego deal na mariogo atabwatie sumu na alafu yogo siara mugondo na kubwata badudu sana tumanye kaina se pheromone traps este engenjo chiko korega asi nigo chikubwata abadudu mugondo abaria ogosiare riogo batari goku na abalimi abange ekero togochasa mafundisho bunaya togotaka twa batebi batware factors inchiro chire constant batware ndagira engia Chinsa batware chingie quality engia batware amacha masafi alafu na housing yabe bengia ase bakolendera chombe cyabo bonekero bakira sama mafundisho ayaito egento toko bayimiza mono etogotaka batware consistency asogo supplement emionyo afya bora ne emionyo yaito ya unga alafu ntobwate fugo ne chindagira chito so ekero bakora geri togotaka bakore gento koroga challenge feeding. South Rift Sales Association nigo babwaterana n'iki company chinde au igatiabo ilia ya Sidco Rainbow Unga Farm Care Eagles Chemicals Syngenta Agriscope Africa igati y'iki company chinde chinyinge igambo dencheremo yoko ene kibuna abalimi bagendere gokonyeka gwetera so bulimi na gusirio butaka wetera so kubwaterana w'iki company chiga asorogongo rwagusi Ngurboterega taseni kia Getembe kurega sensemo ya Kenya imeye kaunti ya Kisii litere nguru kwa Daniel Untiri Staika emeronge birene ya moigore Chinsa Ikomi chiabona morogoba nara yokore kyonga Chinsa Ikomi asenchira yo wenge birene nyachobutko bwarero na Haron ototo nyangire ngatere Nyaboga veni Nyaboga cross muno abu imanyererio na boigo Mark Wills kuri studio kabirero ngonya kone kebona chibichana Mario Gingu ikirachira asenchira yo bokirane tomera ne rit kore anki Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achebwirigirie amabati enda umsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yega kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo
abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chogotebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingencho ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asibego babwate boomerang ayuare aye chigage emerungetato asa mabati ali aye chigage emerungebere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago na roman jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asobwango eduke yiga ya ouru superstores yego toka se nyumba ya ouru complex imiyumu chuyigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kila nafsi na ita Tarari ogokwa kwelija kibagende nyakundi yuru mwana Robert nyakundi na Zipora nyakundi noyo mwabo Mary Mora nisemoke Ivan abaisemoke Joseph Oturi Enosh Misiani Joseph Nyabiba na abangina moke Linet Agnes Naredia no mwego Jared Marianga Duke Auta Linet Kirubo Lista Pamela na Naomi Nyamisa no mochiko Francis Nyabiba na Joyce Maroka Margaret Nyabiba na Jeria Nyanganyi yareba mwabo Ivan Smarita Purity Kemunto Bernard Cornelius Getita George Omenta Laban Newborn Oturi Claire Oturi Miriam Oturi